ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯆꯤꯡ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯐꯤ ꯁꯨꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯁꯨ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯂꯨꯝꯕ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯃꯥ ꯊꯣꯛꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯣꯠꯂꯕ ꯖꯥꯠ, ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯣ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯏ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯁꯤꯅ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯍꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯒꯅꯦ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯁꯝ ꯐꯣꯏꯕꯗ ꯁꯝꯇꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯟꯗꯣꯏꯅꯤꯃ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡ, ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯏꯆꯦ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯂꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯑꯇꯩꯗꯣ ꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯁꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯁꯝꯒꯇꯣ ꯈꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯃꯃꯥꯏꯒꯇꯣ ꯄꯤꯛꯇꯛ ꯁꯥꯡꯇꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯤꯍꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯥꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯁꯛ ꯐꯖꯔꯕꯩꯒ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯆꯤꯀ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯤꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯤꯁꯦ, ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯪꯖꯄꯣꯟꯇꯦꯗꯣ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯅꯣ ꯏꯕꯣ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜꯗꯁꯨ ꯗꯃꯥꯗ ꯂꯩꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯝ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯦ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯣ? ꯃꯁꯝ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏ, ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ, ꯃꯔꯩ ꯆꯀ꯭ꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯈꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯁꯨꯛꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯏꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗ, ꯑꯩ ꯁꯝ ꯈꯣꯏꯒꯁꯦ ꯃꯥ ꯎꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯝ ꯈꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ? ꯆꯤꯀ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯣ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ, ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯈꯦꯠꯅꯩꯗ, ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯗꯤ, ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯀ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒꯦꯗ ꯑꯩ꯫ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯆꯪꯉꯕꯣ? ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯗꯤ, ꯍꯦꯔꯥ ꯐꯤꯒ ꯁꯨꯈꯤꯔꯣꯏꯒꯦꯗ꯫ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯤꯡꯅ ꯑꯩ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯃꯥꯏ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ, ꯐꯤ ꯁꯨꯕꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯎꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯧꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏꯕꯒ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯨꯟꯈꯤꯕꯅ ꯍꯥꯜꯂꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏꯁꯤꯅ? ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗ ꯆꯨꯝꯂꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕꯅꯦꯗꯣ꯫ ꯏꯕꯣꯡ, ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯁꯤ, ꯁꯤꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯕꯨꯔꯣ? ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯗꯣꯏꯁꯦ? ꯃꯥꯅꯦ, ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯒ ꯁꯣꯝꯒ ꯀꯣꯏꯅꯩꯔꯣ? ꯌꯦꯡꯅꯕꯅ ꯑꯩꯒ ꯌꯦꯡꯅꯔꯦ, ꯅꯣꯛꯅꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯒ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯅ ꯊꯦꯝꯅꯗꯅꯒ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯔꯤꯔꯣ? ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯀ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕꯣ? ꯅꯔꯣꯜ ꯁꯦꯝ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯥꯏꯅꯔꯁꯦꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯁ ꯏꯀꯥꯏꯍꯦ꯫ ꯀꯥꯏꯅꯒꯨꯝꯁꯤꯍꯦ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯃꯗꯨꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯨꯈꯣꯏꯕꯤꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ, ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯁꯥꯕꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯣ, ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯥꯟꯅꯒ ꯈꯜꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯗꯨꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯁꯦ,
amado hairisi karino. Aibo hairasirani. Oida hairagida. Nupina ikai ba sao khangdraga aina kari khangdoino. Amado haidi aigi nupi haidoira nungsibi haidoira amado thamoidaga lendana thambado. Haima. Aidi ikai bana sireda. Ikai da sengkrene. Ngasai khaini ikai daga. Amaromdadi fare. Aina manushi haibase khangauramina. Bijoy leima momoi momono tuna pi amuk sui. Brajamani da amuk yeng tawduna pi suba loisengkiba khanghaude. Brajamani su ngasidi yamna haraukibana bijoy leima natana atei kana su ukhidre. Bijoy leima gi mokpa nupana ise imana ukhriduda pi suraga dum leirage rei leidoiradi sak thinbirage ye taningde hise khayamna puraga lakjaramgadabane yumda haningkhidreda. Brajamani na mokpa nupa tombado oiramalene maise masi ko gulai male bijoy leimase changkidorini amu tholaroi de zala. Ibungo lawo nangsu pisingse khara puru lawo. Ngamdre lampakta aidi sanau khidoini singangsidi. Bijoy leimase pirul mayamse yang wana pureda aibu yinglaga adum leirajane mating pangbiruge. Pisini yambaga chotpagi lumbaga as laithoga yeng phau ngamdre sidi. Bijoy leima ai khara pubiraura. Hoima khangi hingsaba sidi yanida kashyamnati. Ha yamdiye ado yamdrasu ai noigi thongal phawbo pubigidana. Sigi koktagise nang puro. Sidi lummi ha. Sidi lummi ha yabanate. Aise solena nupa amamu yengkiba soide. Ibong lumbra. Siro askai lumdeda yam yangi. Si henba ngaktani aina yumda thangi meyamse. Asengmaro ibong. Asengmani kaino. Yumdadi phawbura ani gase itantani thangdaga kota hajilisi. Adusu itana thangalaga. Hoima adudi ibungdi yamna kalli. Ise nang nupaga wari sanabagi imaga papada haidoki khangi. Kaidana sinamu ibungo atomba ngaikuwo. Sidi kamai tawni soidana yumda haidokhrani. Ipanagi mihul patabane ainga sidi soidana phurani do. Phuda phuradi amuk thoklo. Ai ngasai mafumdu ngairamge. Ngairamlaga kaidokdoiba. Ai yumdoini salasi. Hoi adudi nang leiramo ai phurdi lake ko. Bijoy leimana Brajamani to thamlamlaga mayumda sankhirami. Adubu mamaga mapagana bijoy leimu phuramde. Pujabasu bijoy leima Brajamani gi manakta amuk thoklaklami. Aduga Brajamani gi matung induna bijoy leima senkhirami. Asumna moi anigi ahalaman tanaduna afaba numit lepnaduna Brajamani ga bijoy leimaga luhonglami. Chahi khragi matungdadi Brajamani amadi bijoy leimagi masa manga surami. Brajamani na isa manga se loina thanamlaga mana karaidun sakrisiba. Haidi manungda sakningmana loiremi. Atei putrasu atom sifawdi puraga sakhiba yaidana. Kaidawre Brajamani nangna namaina misugalaga khanglibudubo angangdusu pamlira puirasu khangde. Mamadi kadai leikre. Mamado sak toklaga thokibadagi haujipaw halaktrine ma. Ado ima nasu nupa tombase amta laramu ba ai manungda amta sanguge natradi ai sida sum kadai angangdu sida biro salo yam thuna manambu nambaure angangna ni yam siyaman khreda adusu chawa sabik manakai anganga mani de poklaga gyan tana nungaina leiba yabado hetta yenbina yenaw senbadu ngaimi adubu aidi isu nupi amadi pamli nupa ngakta mangadi surebu nupi amatanga yawjarabadi ko thoklakteda aigi Brajamani duso angang du sorokudine amang sangsida khong chasing hawrasu ai ni kana phamlaga lege ai dum phamlege ba angang kapi ni Brajamani adusu amata na te kapi se ahumni tholoni he nangbo Brajamani ima ngaktang lawramo ai yadrimi pukse phatna nungaitre masasi phawbo lawningdadana mamasu mapasu khadrak madrak taw leirene lawningdradi kari tawai poklino ba hai noisu kapadu to yani ni he muana modliba I karaktana nya
ꯀꯣꯔꯐꯨꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯃꯩꯗ ꯐꯨꯠꯅꯤꯀꯣ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯇꯝ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯥꯕꯁꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯣꯠꯃꯜꯂꯦꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯔꯨꯕꯗꯒꯤꯅꯤ ꯉꯟꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯇꯩ ꯂꯩꯔꯦ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯗꯨ ꯐꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯌꯥ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯣꯠꯄꯅꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕ ꯂꯨꯝꯂꯒ ꯏꯔꯨꯖꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯌꯥꯅꯤꯃ ꯑꯩ ꯑꯌꯤꯡꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯨꯕꯤꯔꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯋꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯔꯨꯔꯣ ꯑꯩ ꯄꯣꯊꯥꯕꯒ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯅꯇꯨꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯤꯔꯨꯒꯦ ꯑꯉꯥꯡꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯣꯏꯃꯤ ꯃꯥ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯍꯟꯕ ꯍꯜꯂꯛꯏ ꯃꯁꯝꯁꯦ ꯄꯨꯡꯐꯥ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯅꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯃꯣꯠꯄꯤ ꯃꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ ꯍꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯋꯥꯊꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯉꯥꯡꯅꯔꯒ ꯃꯁꯛꯁꯤꯒ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯗ ꯑꯊꯤꯕ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯈꯔꯕꯨ ꯐꯖꯔꯝꯃꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯉꯥꯔꯤꯗ ꯇꯣꯠꯂꯒ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯊꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯛꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡꯗꯣ ꯑꯣꯔꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯃꯔꯦꯡ ꯆꯠꯂꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯕ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯈꯤꯔꯣꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯌꯦꯅꯥꯎꯒꯨꯝꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯪꯒꯣꯜꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥ ꯋꯥꯊꯤ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯆꯠꯂꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯁꯪꯒꯨ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯉꯥꯛꯇ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯦꯟꯅꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗꯕ ꯀꯔꯝꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯃꯥꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥ ꯐꯥꯎꯕꯁꯦ ꯃꯧ ꯑꯃꯣꯠꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯗꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯗꯧꯕꯒ ꯃꯥꯜꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯤꯔꯦꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥ ꯃꯉꯥꯁꯦ ꯏꯊꯟꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯔꯨꯖꯕꯤꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯗꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯆꯤꯟꯗ ꯈꯨꯝꯃꯛꯀꯅꯨꯅꯦꯍꯦ ꯆꯤꯡꯒꯟꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯛꯇꯧꯔꯦꯅꯦ ꯇꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯃꯥ ꯇꯣꯛꯑꯣꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯗꯨꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯅꯇꯨꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯇꯨꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯕ꯭ꯔோ ꯀꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯤꯔꯝꯅꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯣ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯁꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯏꯃꯥꯗ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯇꯥꯒꯦ ꯀꯣꯛ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯄꯥꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯅꯤꯡꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯁꯦꯡꯀꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯅꯝ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯀꯜꯂꯛ ꯏꯄꯦꯜꯂꯤ ꯐꯩ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏ ꯀꯩ ꯏꯁꯦ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯁꯦꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯅꯦ ꯑꯩ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯗ ꯁꯥꯎꯈꯤꯅꯣꯃꯤ ꯍꯟꯗꯣꯛꯑꯦꯍꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟꯗꯣ ꯅꯃꯤꯠ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯌꯥ ꯅꯇꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯗꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯅꯇꯨꯗ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯨꯔꯤꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯅ ꯃꯆꯥ ꯍꯜꯒ ꯌꯥꯏꯃꯒꯗꯨ ꯗꯝꯗꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯐꯨꯊꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯂꯥꯛꯄꯣꯏ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯇꯟꯗꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯉꯥꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯆꯥ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯪ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥ ꯅꯥꯟꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯍꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ
Imagi sahi kaya suri no handa. Kaisu yam boydrida maripuga mapan sudoi oirini. Ado kaigino imagi sahi hanlidi. Aise hausik phawu sidrise karigino kaina sauning liro. Natte he imada ge aina hena ahalman silakpasida hangmani. Mana mabuk fatabda khalaga lei. Mandradiya nangdi mosu mole adui mathakta nasa manga se saunam yolakpadadi thabak suba yaba sure do. Adusu nungsa sara sara maraktuda adunadi ahal mandadi angang mangadro aduni aina haidro angang anida puuna yengu awang thangbagi khomdon bisya masa ani sika kaya da nungai leirino masa nupi dusu luhong khradai aduna masa nupa sika kaya da ingna sikna leirino yengu Brazamanina ima isa yamdaba koma pamlingaidane aikhoi kanglupse mutorabani ko adugi mathakta moimungse ingi si ebo khulasida moimukina mapanga yawda leibadi leiramoi aigidi nupa ngakta manga aduna khulsigi mina khoida khanaba hoba kirisi bizoi leimana adumadi sumi himapa chumlamani nasanena afaba ngakta pokpanina khomdon bigi masanu padudi mahi masingane afawa tamhogpanina konungda phamnaiba sawba paiduna kayam nungaina leire aduna mamaga mapagana khulasida mangak tekadana chalibase noisu nasa mani tang oiramlabadi phajana semlaga moidongna tawyaba adui natramina aphanga phangma thabak suba taba phangdragana sara henba taba sara heladi imasi yawdoini taningdeni he amot piside ima mafam matamgi haiduni mahi haiba khaktana maramoi nungai leini haba leitabani nasu manga sisu kana hona zaradi mai nungai jarsanida moina kana honaraga kari oidana nungai doino daibungo lamna heliba gangna sakna basu yadriba asinadi hayeng nupi ge tidaklaga masima naune manga sina nupi na haiba indana khanaga daw basidi aduga muksu mama papi janing dadana noyani na wadaw budo puramina gi mawongda madam dudadi aidi sikrabani na phaido nabani khanbadane aidi imana nigi masa masuda asuyam thagari sibu karigino ima nang moide laikhragero aduga aigi isa manga se mai masing phajanta mangam khirabasu apha pawta khaksi ga sidine apha patabadi loina khangdidana aduna oiramani asida punaramega namnaramlega na mina haiba laido aduga ngakta ngai hidak thaksilagane law khong toro halak tawba ima adudi nasuna pa yai madangni adai tawdidana ima se mingonda leigiga len khroda karigi leirudoriba ha yumse aigi ni nya ipurebana thamlamba aduna aigi kusini nya imagi kusido hausikti yadre hausikti bizoi leimagi kusi mingda duga sakta duga yengingdabna loire he yare deima manang sisuba tumi leiromi nangsu yengingde he matam pumbada madugi misangna sangine mamai gi di suksang sangdene haha matuai gi misang sangdana kanagi sangdoino imadi sidaugi su ngai leiraba aidi yang kuina nya laiminaw kidoriba khangedana ayo ima Brazamanina ina tumi leirudana haha kalak he peli misang ne gi sangi phubana aingonda dum phuina imadadi supu phudene ayo ima ohing chabo kalak he peli jagoi dum sadokene he Brazamanina ima hai phagi dawbani he ngehakta tumlukhigeda asumna thakhragi matungdadi Brazamani gi masanupa ahal nupi thiduna tongana sakri masanupa yaima thabaki damak aron malani oiduna sakhibadagi yumda halakidri masa hum subasu nupi thiduna nupi mapamda yawung induna laikri aduga mari subaga manga subagadi thabakana suduna sen kana talami aduga yumlona bagi khomdon bigi masanupa su nupi thiduna luhonglami Brazamanina mama nang kaidore mangoldu umduna famlibuduna nangbu kaithelda thokani hairamdaine aduga mana kadai sakraba kaigino isanu pana ai hanglise sak loire zalo ibungo aidi phamungda tumline he sak loirabo sarasiro ma numitaji kaidi saun hojikpo numisisu ta khiji he sengba
ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯐꯝꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯅ ꯐꯝꯂꯤ ꯐꯤꯗꯥꯗꯣ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥ ꯐꯝꯒꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯒ ꯅꯁꯛꯇꯨꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯂꯩ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕꯒ ꯀꯤꯗꯅ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯏꯃꯥ ꯅꯪꯀꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯧꯅꯥ ꯐꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯐꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯩꯅꯦ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯐꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ 이마기 부이르분 사두다고 마시뽕 감리브라네. 아스, 온톡나 누시로이더리다. 아도 비조에 레이마. 낭나 나토아이 농아이때 하리부두고 까리 떠오라게. ngasai 짝두부 푹 탈라우드라브로. 아도이나 띠마. 이사 누파 훔수부두나 누피 미음디 핵 레이키바다기 농무다 파우바 yumda laktabasida thawai nungairamdabani mabu anayaka yawbizana chaba thakpana kamai tawribano ai magi khanbada yam warine o nasanupa ningoi mawaduginine nangna waramisidi maduga isu yai maduna leibaki dama mathwai khubakta haptuna makhuta khulai paiduna singnung manungda sakibadugidi wadaba yam phaba mamanine ha 마부디 마능엄나 블레이키니네도 아훔수부두디 마마이가 소네 와가 그양앙자드레 누비 마용두다네 짝복 탐드라 파우바 짝하포 하이방엄다카이 마쿠토 렉렉라가 하우갈람도이니니마 프리즈마니아 난 까림 칸가우드라보 거리부노이마 비조이 레이마세 셀람다이다 마코 비라이 레이 하이바 난 까림타 칸가우드라브로 이래다 이마네도 강토르푸시마이바 이마 칸나범 하우라까누고 하이 따닝데 이수 아톰바니도 타박 와나 수르가 할락도이도 마두기 이싱 아사부 누비루소 아두가네 짝 통갓나바도 이수 망아시다 아톰 모이 아니시 각다니 마루 쌍리바세 아니마디 마함니 아두가 마나 마루 쌍쌍 나오바니 이마나 하리시 거나거나노 이수 할시마디 누비 핵 티키바다기 Mama ampa leiri, panang nupa Maria masu leiri haiba, kau kredana. Aibudi, kau rasu kaisu khande. Aduna, mana ne, ahan mahamni. Isu yai madi, leibaki damak, siba kidana. Awana kaya tingnarurage haidana. Thokraba, thongna phaba isuni. Aduna madi, maru khwaidagi sangba isuni. Aduga, ahum suba simadi, pura mahamni, nupi na ngamba, ningol mawaming thol phangnaba. Kwaidagi pangdaba isu Bijoy leimana ima adumainaga hainuda nupi mayunggi mi leitabagi mi ningol mawa oidaba yadadana oikibagi wani tumina leyu taningde aduga isu atomba simadi maru sanglaklibani hayeng nupi ka thikrabadi khangni moi aniso adubu phadawbadi mali ima narido chumma mali isa atombani simadi 이마는 와리 리두나 이마기 문학다다 tumjab 이마기 파바 박다 kayana saujarakpa isato moyanini aduna moi mangana moyanina khara topi aduga yaimadi aikoi pabagi wakhal kharsin mali aduna lebaki dama chakribani hoine napado lebaki miyamki yamna khanbani ne aina soidana isinga saubudo inglaboi khandana iruza bigin haijilubudagi pasiki baniko Imana khangna khangna haijilaga hatpoirini kari haiba ha hingsa bimanbi nang namaiduda thajilaura ha aigi wabu aina karigi hatoino ha imadi koksa idana aduna tamba ngamro aibu koksa idi noina pana haibrana ha masi hanubisi masa aingonda chongthi leine aturi nangsu imabu ngawrbo namong nubisi halagi hairo ha 이마부 사람이로 까리너 브라자마니야 낭나 낭기 누피기 미상다 아dum쌍리시보 하이 아이세 낭부 핵포코 나마니냐 수원 미에기 미상 쌍가드라 하이라가 마기 누피기 미상 숲쌍이냐 따닝데마 깝게소 이몽디상 깝부소 하하 깔라게 삐리 낭 이마 아이네 까이 하이게 이몽디상 와이바 나트로 Sangkro nasakto yeningdre imong doina kapiro ha ayo ima karina moi mapana
미상 나에게 장라가 후보나 앵원을 좀 뿌리고 싶어 아야야야 아이마 나의 할머니 마빠는 뭐 호이 마이 시리 시리미야 하하 깔라게 빌리 하우식티 이상래 아이 싹 통보 감나로 아이 밥먹는 싹 코리아니야 싹을 하우도록 아이고 이마 숙티는 뭐 망이는 비데 까나는 분하게 마시 뽐바 마시기 세요야다비 하는 비시냐냐 턱알리방 학다니 아이고 이마 아이네 싹 어묵 통도로봐 꼭 강아오이 이마부 세나가자 누비부 강나가자 이사시무 세나가자 아이금드나 이사 아마라 니등포 어머디 잉나 식나 ngailiramgadabni aduna uphabuzanida adoiradi aigi bijoi lamasu molibase makoksu chaklaroi mosu motlaroi mana sumai tawkrise lam henba masa manga se senabadani ko aduga nangdi karim tawdi karigi noibunga nang hena senadaine nasa manga di ima nang tumjibo o tumme aidi wangang zararoi ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅꯤꯗꯣ ꯍꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯦ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯅꯤꯁꯨ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏꯂꯩꯃꯒꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯧꯅ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯁꯥꯁꯨ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯔꯦꯀꯣ ꯅꯍꯥꯃꯨꯛ ꯃꯥꯜꯂꯤꯑꯦꯕ ꯏꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯐꯕ ꯐꯪꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯃꯧ ꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯔꯨ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯨꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯟꯕꯅꯤ ꯅꯍꯥꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ 이루부 루자드라바 아둠 무엇라바 자이파나 나우르수 아둠 티레 아한 말리두니 이만 하이샤 하이샤나 이루 쑥루루다 하이리로 루렁가니다 아이나 우다보 오이렁가니 아도 브레자마니디에 가다이 삭샤 ngasi nungthilki udine mauduna phi suribaduna kayam yambano kharyaw birusodana nasa nupadi khultinani haibra karino thoki bani ma aduga imau nupidi ai wakinina phi ga suhandre dai ma adoi ma nangni yamna pamjaba yumlon nabagi khomdon bido masa nupaga chakhum punje harisibu chumbroi ma khangde adumai na hainai magi mau nupido khara tawngamba male nungai paba imungi masa masuni kaina thabaka so tawyade hainai sak phau thongde ye aduna khomdon bina yumgi thabak loina tawmale haujikpudi toina khanabadagi tongan sanare hai asuk hal oiraba mamam pasibo tongana pizani na pizaiba masan padugi thamoi dusu ngami da ko mamauduna mau oikhrasu masan padudi phatte koima nangdi yam phabani na ima naingonda asuk yamna khanaba ho pamisibu karino aina phabagi natro ima selsi phawba siyu yada khai nungaina thamisa kanagumbagi mau oiramladine imasu tongana na thanda saramladabani sidi nang phabai na teda isana pana pharambaini nangna de aisia sihan ningmana loirabani adubunya aidi suksi ek sibiroi hai mabuksia nongwata aphabasya khandrami ko imanangsia ngasine nasanu palakringai sidine mona namjani he nanakta leibagane sumki seleda ai maugi manakta leijaruki mi khatnaba mali asi oina yengluke kana done asidi khomdon biga mamongna bigani ne aisu yengluke moisu ekoi khatnabada ngang thangatana yam yengbani khomdon bigi masanu pasya nupi mayumda leikhidawra mali ne mapi maroga loina yomdana thangdore ne ainadi moigi mungse kulasida khwaidagi ingna sikna panba yam nungaiba imungni ka kaidana khaluraga sidi loina tainaramine una tainare mamoga masanu pagana pi mayom hondokpasi uraga papasina kayimta haiba ngamjada mathamoidadi o khongdaga kapjariba yek mapasina satkinu kaina hairubadane masanu pasiga mamausigana nganglakadaba khondado bijoi leimana ekhoi mase ibasi yenguni aingonda khanaba hauga yauramlaga asida mi khanabase kanwa yengno basibo khomdon bisina masaga mogada yumse thadokuna sakinona kaplaga khambasi uraga ai supi taraklen he amu sidi isa matang pokpase phatte dako
ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯄꯣꯛꯄꯅ ꯐꯩ ꯑꯃ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯌꯥꯎꯅꯤꯗꯅ ꯋꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯃꯉꯥꯁꯤꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯤ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯒ ꯃꯆꯥꯒ ꯃꯧꯒꯗ ꯈꯥꯝꯂꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯪꯂꯨꯁꯣꯗꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣ ꯍꯪꯂꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯜꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ ꯏ ꯀꯥꯔꯛꯇꯅ ꯉꯁꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯥꯕꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯆꯧꯕ ꯍꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯩꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯒꯩꯒ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯂꯝꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕꯅꯤ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡꯂꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯄꯥꯝꯗꯅꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯔꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣꯕ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇꯨ ꯆꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯠ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯄꯣꯛꯑꯦꯅ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥꯁꯤꯕꯣ ꯍꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯏꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯛꯁꯤꯀꯣ ꯁꯦꯝꯕꯕꯨ ꯍꯩꯔꯕꯗꯤ 5 ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ 10 ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯗꯅ ꯐꯋꯥꯃꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦꯗ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯅꯣ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯧꯁꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯕꯛꯀ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯔꯝꯂꯤꯁꯦ ꯃꯃꯥꯁꯤꯒ ꯃꯄꯥꯁꯤꯒꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯗꯅ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯝꯕꯤꯗꯅ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯗꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯑꯣ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤꯇꯪ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯂꯛꯇ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯗ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯅꯤ ꯁꯣꯏꯔꯁꯨ 3 ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯏꯔꯁꯨ ꯑꯅꯤꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯀꯣꯟꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯌꯥꯎꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯒꯗ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧ ꯇꯥꯕꯅꯤꯅꯦ ꯍꯅꯨꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯗꯈꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯁꯦ ꯑꯁ ꯐꯠꯇꯦꯗꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯦ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯨꯁꯦ ꯐꯩꯗ ꯌꯥꯝ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯁꯦ ꯐꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯀꯣꯛ ꯊꯥꯡꯒꯠꯂꯒ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯕꯁꯦ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔꯒꯦꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯌꯥꯎꯖꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯤꯔꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯗꯣꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯈꯛꯇꯪ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯤꯖꯣꯏ ꯂꯩꯃꯅꯦ ꯃꯃꯥꯅꯦ ꯕ꯭ꯔꯖꯃꯅꯤꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒ ꯃꯃꯧꯒꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ